Khatkhati Police Station angkang Khatkhati Police Naka checking along kaike ason methang asai keklembom keton kelang ponbom ahut ihum truck along pen Burmese supari mate kove akreng kenep ponlong abirta longpon. Birta kelongdun ateng ke arnivang ason keton kelang kedobom un ahut ihum truck along kurukdunsi aron re pen kepon Burmese supari ongdung longponlo. Lapen laso along kacherapdun abangphu aphanta inut nepponlo. Kachingnangchek adriver amen lake Sanidu Islam, arta 26 lapen arong Borpeta pusi pangthekpon. Adunthu LP truck bearing registration number NL01AD6989 pusi pangthekpon. Kedo-an ason police atum cheparidengponsi lamhoi dengponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.